Калык мурым йоҥгалтарыше «Эреҥер» ансамбльын черетан репетицийже. Калыкын йӧратыме коллективше «Эр эҥерын мурыжо» лӱман концертлан йӧршеш у программым ямдыла. Тиде пашаш ура чонан еҥ-влак кыртмен пижыныт, вет эше 30 ий ончыч сулен налме кӱкшӧ лӱмым волтыман огыл. Эреҥер республикыште веле огыл, вес эллаштат палыме коллектив. Ансамбльым 1995 ийыште тӱвыра да сымыктыш колледж пелен чумыреныт. 2002 ийлаште тудо Шкетан лӱмеш театр пелен пашам ыштен. Вара уэш тӱвыра да сымыктыш колледжыш кусареныт. А пытартыш 3 ий калык мурым йоҥгалтарыше ансамбль Эшпай лӱмеш марий филармоний пелен пашам ышта. Тидыже кугыжаныш статус, шке шотан кӱкшыт. Эреҥер ансамбль ойыртемалтше. Тыште марий калык мурылан кугу тӱткыш ойыралтеш. Эше кугезе коча-кувана влакын мурен кодымо саскаштым у обработко дене у шӱлышым пуэн, калык ончыко луктыт. Коллективын репертуарже пеш чот кугу. Тачысе кечылан мый каласенат ом керт, даже мыняр шуко сборник-влак лектыныт, мемнан Эреҥер ансамбль. Но тугак вот кызыт марте эре поген шогена муро-влакым. Экспедицийышкат коштынна ожнырак изиш вот шуко коштынна, Вичеве коштынна, Эрвел, Башкортостан лийна, тугак Алабога велне, марий калык, марий яллаште концертым ончыктен коштна, тугак погенна. Вот, то есть поген тыге вот репертуарнам эре ойрен налын, сайрак муро-влакым эре шукемдена, пояндарена. Кызыт мартеат. Калык мурым мый йӧратем, мыйын авам мура, кызытат тудо мура. Шкежат пеш чот йӧратем мураш. Эре муренам, изи годсек лектам ыле пакчашке и муралтем шкет. Куку муралда, мыят муралтем. Вот тыге вот, ну, шке паша тиде, мыйын паша тиде, мыйын специальность. Мый тунем таренам тидлан, вузым тоже таренам. Сандене, наверное, тиде мыйын тиде ынде. Коллективын вуйлатышыже марий элысе тӱвыран соло пашаеҥже Светлана Чернова ансамбльын чонжо. Тудо ансамбльым тӱҥалтыш гычак вуйлатен шога. Тудо тыгак хор пӧлкам вуйлата. Ансамбльын коллективше эре гаяк вашталт шога. Ик тӱшка студент тунем лектеш, весе толеш, нуным угыч туныктыман. А тидлан шагал огыл вий да чытыш кӱлеш. Но изи годсек мураш йӧратыше, шке талантшым марий тӱвырам пойдараш виктарыше ӱдырамаш ансамбльын кажне участникшым шке икшывыж семын ужеш. Ансамбльын репертуаржым пойдарымаштат кугу пашам шукта. Эреҥер ансамбль тӱрлӧ кундемыште илыше марий калыкын, тыгак руш калык мурым йоҥгалтара. А сценысе костюмжо могай гына уке, чыла гаяк кундемын тувыржым ужаш лиеш. Икымше вот костюм налин традиционный, то есть каждый ӱдыр шканже вургемым мӧҥгыжӧ гыч конден, аважыным гочын налын луктын, то есть традиционным чинали. А вара вот изиш варарак уже вот тыгай шонымаш лийын мыйын. Ме тӱрлӧ мурым мурена, тӱрлӧ кундемыште илыше марий-влакын мурыжым мурена, но вет вургемжат тудак лийшаш. Идалык коклаште вот тиде тӱрлӧ иктаж шым, наверное, тӱрлӧ вургемым урген улна. Могай-могай? Тиде Виче вел, тиде Урал марий калыкын, тиде Курык марий, тыгак вот Сӱан вургем Волжский район, Сӱан вургемже Куженер, Сер Нурманна вет, эше могай уло мемнан, эше вот Эрвел, кок тӱрлӧ мурген Эрвел марий-влакын. Кызыт Эреҥер ансамбльыш куд еҥ коштеш, но муралтен, тавалтен колтымышт дене нуно 16 еҥым шогат. Кажныже пуйто шочынак шӱшпыкла мурен да сылнын куштен моштен. Ансамбль моткоч келшыше, икоян. Тидыжак, очыни, сеҥымашыш шуаш полша. Эреҥер самырык-влаклан Олык Ипай лӱмеш кугыжаныш премийын лауреатше, тӱнямбал да Российысе конкурс-влакын дипломантше, республика деч ӧрдыжтат гастроль дене лектын коштын. Ик гана веле огыл Эстоний, Бельгий, Финляндийыш каяш пиал логалын. Ик эн кугу сеҥымашлан «Голоса золотой степи» лӱман Российысе конкурс да Финляндийыште эртыше тӱнямбал конкурсым шотлат. Финляндий гыч кумшо вер дене пӧртылыныт. Сеҥымаш нерген диплом, чапкагаз да фотографий-влак шарныктат. Светлана Васильевнан мутшо почеш, йот элыште марий мурым поснак чот йӧратат. Могай ансамбль гармоньчо деч посна? Эреҥер ансамбльыште концертмейстер пашам ынде 31 ий Анатолий Ермаков шукта. Тудо колледжыштак туныктышылан ышта. Таче тудо ансамбльын аксакалже. Семмастар изи годсек гармоньсем фольклор шӱлыш дене кушкын. Келмаксола ялын муро аршаш ансамбльыште 4 ияш гычак куштен, тӱмырым кырен. Кушмо семын усталыкат кушкын, сеҥымашат ешаралтын. Таче Анатолийын пашажым ончал лекташ гын, тудо алмашташ лийдыме гармоньчо манаш лиеш. Нурмаште мынь пеш кугу мур ансамбль кугурак ийготан ковай-шамыч дене пашам ыштем, вара туштак руш ансамбль уло. Ежовышто ансамбль хорлан шоктем йоча-шамычлан. Вот. А тыште олаштат шуко ансамбль йодыт. Мый Марий Эл ансамбльышкат Славик Асмаев эре ӱжеш ыле да мый манам, жапем уке. Эре вот тыште колледж культурышто пашам ыштем да тунден пеш шуко жап тыште эрта. Тыгак ансамбльжын У Марий памаш шуко гана ӱжыт кугу концертлашке да иктаж-могай кугу фестивальыш кайыме годым полшаш манын йодыт. Садлан тореш омыл. А эн тӱҥ ансамбльже тиде Эреҥер ансамбль. Кушто мый студент годымак эше тиде ансамбльыш ушненам. Светлана Васильевна ӱжын гармонь дене шокташ, тӱмыр дене, изиш кушталташ, куанен пашам ыштена. Калыклан шке мурыжым, шке сем-шамычым, куштымашыжым, чтоб калык ынышт мондо ман, вот тиде пашам мый ыштен шогена. Мурена, куштена гына огыл, тиде мый погымо материалым кассетыште расшифроватлыме Олег Михайлович Герасимовын шуко книга гыч домой налме. Ну, тыгай репертуарна мемнан. Пеш марий калыкын сылне мурышым самырык кушшо-шамычлан кызытлан палышт, могай марий калык муро етра, яндар лийшаш, могай кузе лийшаш, кузе муренет, кузе куштенет мемнан кува, коча-шамыч. Вот тыгай лийшаш. Ӱдыр-влак чыланат колледжым тунем лектыныт. Кызытат усталык пашаштак тыршат. Ксения Яковлева 2023 ий гыч ты коллективыште шке сылне йӱкшӧ дене калыклан марий мурым йоҥгалтара. Эреҥер ансамбльыште мурымым тудо кугу пиаллан шотла, а ансамбльым шке ешыж семын ужеш. Шкеже мый Кужэҥер район гыч улам, сандене шке вел мурем, семем, чонемлан лишыл Кужэҥер вел куштымаш муро, сем-шамыч, Шернур. Тиде мынь шке вел кундемемын семже. Ме кушто гына, могай кугу гына олалакыште лийын онал, элыште, эн тӱҥжӧ докан ме миенна Эстон мландыш, Таллиннышке. Тиде мынь шонымаште эн кугу тыгай шарнымаш тиде эл дене, эстон эл дене кодын. Сергей Пакеев тачысе кечын калыкыште уста гармоньчо, эстрада мурызо семын палыме. Самырык рвезе гармоньыш кидым налын, сценыште пуйто иеш, залыште шинчыше кажне еҥым кушташ тарата. Но тиддеч посна Сергей Эреҥер ансамбльыште кушта. Тышке тудо эше колледжыште тунемме годымак ушнен. Ик ий коштам Эреҥер ансамбльышке. Шке персональный сторонамым тушко ончыктем, пыштем. Вот тыгеракын. И еще шукырак ушым налам. Мураш тӱҥалат, чтобы смыслжым кажне еҥ дек чонышкыжо витараш шыҥже манын мураш кӱлеш. Мый уло кумылем дене тышке толнам мураш. Мыланем тыште келша тиде Ожнысо марий муро-влак могай улыт, тиде уло кӧргӧ чон дене колташ и калыклан тидым мураш, калыклан намиен шукташ. Куд еҥан коллектив утларакшым Тӱвыра колледжым тунем пытарыше самырык еҥ-влакым уша. Уэмдыме ятыр марий калык мурым йоҥгалтара. Лишыл жапыште тиде коллектив у программа дене калык ончыко лектеш. «Эр эҥерын мурыжо» концерт 9 февральыште лай 5 шагатлан Марий самырык театрын сценыштыже лиеш. Эреҥер ансамбльын артист койышан участникше-влак шке черетан оҥай концертышкышт кажне кумылан еҥым ӱжыт да вучат. Тиде концертышке ме тӱрлӧ кундемыште илыше марий калык мурым да куштымашым, модмашым пуртена. Сандене чыла калыкым ӱжна мемнан тыгай. Тыште мемнан лиеш Шернур сӱан отрывок лиеш, тыгай изи гына дела. Тыште лиеш мемнан модмаш, куштымаш тыгай самырык вечорки манна рушла. Вот. Тыште рушла мурымат куандараш тӱҥална калыклан.